Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кунта космонавтсем те ҫитнӗ, ракетӑсем те вӗҫсе килнӗ. Андриян Николаев ячӗллӗ вуннӑмӗш шкул вӗренекенӗсем космонавтика кунне тӑван шкулне илемлетнӗ. Канмалли кунсем тӗлне Чӑваш Енре ӑшӑтать, ҫитес эрне вара ҫумӑрлӑ ҫанталӑкран пуҫланӗ. Шупашкарта нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центр филиалӗсем уҫӑлӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра тӗп хуламӑрӑн кашни районӗнчех нумай енлӗ пулӑшу центрӗн филиалӗсем уҫӑлӗҫ. Вӗсенчен пӗри Элкер урамӗнче пулӗ. Малашне Шупашкарти Мускав тата Калинин районӗнче пурӑнакансен ку е вӑл хута илме хулан тӗп урамӗнчи нумай енлӗ пулӑшу центра ҫӳремелле пулмӗ. Кашни районтах филиалсем уҫӗҫ. Элкер урамӗнчи вунсаккӑрмӗш ҫуртӑн иккӗмӗш хутӗнче хальлӗхе арканнӑ та пушӑ стенасемсӗр пуҫне нимӗн те ҫук-ха. Халӗ пулӑшу центрӗн филиалӗн проектне хатӗрлеҫҫӗ. Кунта 2015-мӗш ҫулӑн тӗлне граждансене патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерме 20 чӳрече уҫма палӑртаҫҫӗ. Республика кунӗ умӗн Мускав районӗнчи Салют культура керменӗнче те нумай енлӗ пулӑшу центрӗн филиалне уҫмалла. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем те ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫурта трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнче тӑвӗҫ. Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу центрӗнче паянхи куна ҫур миллион ытла ҫын ыйтӑвне татса пама май килнӗ. Кунта 160 тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паянхи куна 29 чӳрече ӗҫлет. Ҫак хушма филиалсем уҫӑлни халӑхӑн кулленхи ыйтӑвӗсене вӑхӑта сая ямасӑр тата черетсӗр татса пама пулӑшӗ. Чӑваш Енре патшалӑх управленийӗн кӗҫӗн академийӗнче вӗренекен ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкар, Саратов, Киров хулисенчи хастар хӗрсемпе каччӑсем паян Иван Моторин премьер-министрпа тӗл пулчӗҫ. Патшалӑх управленийӗн кӗҫӗн академине Михаил Бабич полпред пуҫарӑвӗпе влаҫ органӗсене хастар та пултаруллӑ ҫамрӑксене явӑҫтарма, кадр резервне хатӗрлеме йӗркеленӗ. Чӑваш Енри академирен 64 ҫын вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи кадр резервне лекме пултарнӑ. Вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова паян ҫамрӑксем валли аталанма пур услови те пуррине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли, тӗллев лартса ун патне ӑнтӑлмалла. Хӑнасене пирӗн тӑрӑхри чи лайӑх проектсемпе паллаштарчӗҫ. Паха опытпа вӗсем те усӑ кураяҫҫӗ. Калӑпӑр, пултарулӑх бульварӗ чылай ҫамрӑка хӑй талантне аталантарма тата кӑтартма пулӑшать. Хула халӑхӗ вара урамри театрсемпе, ӳнер мастерскойӗсемпе киленет. Хулара таса, ӑшӑ тата хӑтлӑ ҫурт акци пырать. Чӑваш Енри волонтерсем ватӑсене килӗсене тирпейлеме пулӑшаҫҫӗ. Паян вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Евгений Скворцов патӗнче пулчӗҫ. Вӗсен аллисенче хальхи саманари кӗсье телефонӗсемпе планшетсем мар, хальхинчи студентсем тасатмалли хатӗрсемпе мунчаласем тытнӑ. Ҫамрӑксем ирхине аслӑ шкулсенче вӗренеҫҫӗ, парта хушшинче ӑс-тӑнне туптаҫҫӗ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара килӗрен киле ҫӳресе ватӑ ҫынсене пулӑшаҫҫӗ. Евгений Скворцов ҫак ҫамрӑксен ҫулӗнче аслӑ вӑрҫа хутшӑннӑ, авиаци аэродромӗнче ӗҫленӗ. Паян вӑл арӑмӗпе ҫеҫ пурӑнать. Ачисем, шел те, час-часах килеймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та студентсем кантӑксене ҫума килнӗшӗн ватӑсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Мӑнкуна тасалӑхра кӗтсе илӗҫ вӗсем. Пур хӑш-пӗр квартирсем ӑҫтан та питӗ нумай пуҫтармалла. Чашкӑ-ложка ҫуса памалла, урайсене, люстрӑсене, кантӑксене тата дивансене шӑлса памалла, тусан шӑлатпӑр. Ватӑ ҫын вӑл, мӗнле калас, нумайӑшне хӑй пӗччен тӑваймасть. Ӑна пулӑшмалла питӗ. Таса, ӑшӑ тата хӑтлӑ ҫурт акци волонтерсен ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен иртӗ. Акци вӗҫлениччен шутлӑ кунсем юлнӑ. Ҫавӑнпа та хастар студентсем юлашки кунсенче тата та ытларах ӗҫлӗҫ. Таса кантӑк витӗр тӗнче ҫутӑрах теҫҫӗ ҫамрӑксем. Тӗрӗссипе вара вӗсен ырӑ кӑмӑлне тата ӗҫне пула тӗнче илемлӗрех. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Паян чӑваш халӑх писателӗ Николай Терентьев пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Николай Терентьев театр искусствинче тата драматургинче нимпе виҫейми тупра хӑварчӗ. Вӑл 50 ытла сценарипе пьеса ҫырнӑ. Уйрӑмах палӑрнисем «Арканнӑ юрату», «Куккук ҫаплах авӑтать», «Ӗлӗкрен туслисем», «Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ», «Атӑл куҫӗ», «Пушар лаши». Николай Терентьевич пьесисем республикӑри пур театр сцени ҫине те тухнӑ. Ҫавӑн пекех Чӗмпӗр, Бранск, Барнаул тата ытти хулари театрсем те спектакльсем лартнӑ. Сансӑр пурнӑҫ ҫук е Ҫӗпӗр дивизийӗ ҫӗршыври вунӑ театр сцени ҫине тухнӑ. Николай Терентьев куҫарупа чылай ӗҫленӗ. Николай Терентьев хӑйӗн 88-мӗш ҫуралнӑ кунӗччен пӗр эрне пурӑнса ҫитереймерӗ. Драматургпа ака уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче 11 сехетре сывпуллашаҫҫӗ. Кӑҫалхи ака пуҫламӑшӗ нормӑран 2 градус сивӗрех. Паян вӑтам температура 3 туллике 6 вуннӑмӗш градус. 2008-мӗш ҫулта вара ака уйӑхӗн 11-мӗшӗнче кӑнтӑрла термометр 21 градус таран хӑпарнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра мӗнле ҫанталӑк пулӗ? Чӑваш гидрометеоцентр пуҫлӑхӗ Сергей Максимов телефонпа пӗлтерет. Канмалли кунсенче кӑшт ӑшӑтать. Пӗлӗтлӗрех ҫанталӑк тӑрать пулин те юр та ҫумӑр ҫумасть. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчен 5-10 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле сывлӑш 5-10 градус сивӗ, кӑнтӑрла 6-11 градус ӑшӑ пулать. Тунтикун вырӑн-вырӑнпа ҫумӑр ҫӑвать, ҫил кӑнтӑртан 6-11 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет, кассӑн-кассӑн вӑйланать. 15-18 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле 2 градус сивӗрен пуҫласа 3 градус таран ӑшӑ, кӑнтӑрла 8-13 градус ӑшӑ пулать. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пирӗн республикӑра ӑшӑ фронт витӗмне лекет, хушӑран уяртать, вӑхӑт-вӑхӑтпа ҫумӑр ҫукалать, ҫил кӑнтӑртан ҫеккунтра 9-14 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле пӗр градус сивӗрен пуҫласа 4 градус таран ӑшӑ, кӑнтӑрла 9-14 градус ӑшӑ пулать. Ӗнер каҫхине 10 сехет тӗлне Граждан урамӗнчи ҫавра ҫул ҫинче палламан ҫынсем троллейбуса пенӗ. Унта пассажирсем те пулнӑ. Халӗ полицейскисем ҫак ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫакӑн йышши киревсӗр ӗҫ трактор тӑвакансен проспектӗнче пулнӑччӗ. Палламан ҫынсем пӑшалтан маршруткӑна пенӗ. Ҫавӑн пекех ҫак районтах васкавлӑ пулӑшу машинин чӳречине персе ҫӗмӗрнӗ. Чӑваш Республикин Шалти ӗҫсен министерстви ҫак пулӑм пирки мӗн те пулин пӗлекенсене йӗрке хуралҫисемпе ҫыхӑнма ыйтать. Канаш хулинчи полицейскисем вара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне ҫаратнӑ ҫынна тытса чарнӑ. 84 ҫулти кинемей килне кӗрсенех тем пулнине тавҫӑрса илнӗ. Ҫуртра йӑлтах кутӑн-пуҫӑн ҫавӑрнӑ. Тӳрех йӗрке хуралҫисене чӗннӗ вӑл. Часах 400 пин тенкӗ ҫухални паллӑ пулнӑ. Укҫана хӑйсене пӑхса тӑракан хӗр вӑрлама пултарнине тӳрех тавҫӑрнӑ вӑл. Кил хуҫи ҫак вӑхӑтра больницӑра сипленнӗ, арӑмӗ пӗрмай ун патӗнче пулнӑ. 27 ҫулти хӗрӗн вара вӗсене пӑхса тӑраканскерӗн хваттер уҫҫи пулнӑ. Хӗре тӳрех тытса чарнӑ, ун тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хальлӗхе ӑна килӗнчен тухмасӑр пурӑнма ирӗк панӑ. Вӑрланӑ укҫана тавӑрас тесе ӗҫлеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче 18-мӗш балет фестивалӗ уҫӑлать. Яланхиллех премьерӑсемпе палӑрӗ вӑл. Шупашкар сцени ҫине тӗнчери паллӑ артистсем тухӗҫ. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗсенче куракансене пин те пӗр каҫ премьерӑпа савӑнтарӗҫ. Ҫак балет пирӗн театрта чи пӗрремӗш спектакльсенчен пӗри пулнӑ. Халӗ ӑна ҫӗнӗ сывлӑш кӗртесшӗн. Кивӗ балетран ячӗ ҫеҫ юлать теҫҫӗ режиссерсемпе актерсем. Программи вара пач урӑхла. Унта хальхи вӑхӑтри сӑнсемпе пулӑмсем пулӗҫ. Спектакле Питӗр балетмейстерӗ Давид Авдыш лартӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне 18-мӗш фестиваль хашакӗнче паллӑ та сумлӑ постановкӑсем килӗҫ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Шупашкар хулинче пурӑнакансемпе хӑнисем Мари театрӗ лартнӑ «Корсар» хайлава курма пултарӗҫ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче «Акӑшсен кӳлли» пулӗ. Унта Мускаври актерсем ташлаҫҫӗ. Гала-концерта Раҫҫейри тата ют ҫӗршыври балет искусствин паллӑ ӑстисем килӗҫ. Эстонирен, Америкӑран килме кӑмӑл тунӑ. Унсӑр пуҫне пӗтӗм тӗнчипе паллӑ Борис Эйфман театр, Питӗрти Мариинка тата Перӗмри актерсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Оксана Замятина, Евгений Анисимов. Культура урлӑ пӗрлӗх патне наци библиотекинче тӗрлӗ халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ уҫӑлчӗ. Ҫак уйӑхра унта музыка каҫӗсем, тӗл пулусем, мастер-классем иртӗҫ. Кунтах чи вуланакан кӗнекене палӑртӗҫ. Фестиваль Сергей Скомороховӑн сценографи куравӗнчен пуҫланчӗ. Сергей Скоморохов Тутарстанри Камал ячӗллӗ академи театрӗн художникӗ. Вӑл тутар, вырӑс, мари тата ытти халӑх драматургӗсен пьесисемпе лартнӑ спектакльсене илемлетнӗ. Сценографин паянхи кунпа килӗшсе тӑмалла. Анчах халӑх хӑйне евӗрлӗхӗ те палӑрмалла тесе шухӑшлать вӑл. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Тутарстан халӑх художникӗ, тӗрлӗ конкурс тата преми лауреачӗ, тӗрлӗ театрсемпе, вӑл шутра тин ҫеҫ йӗркеленекеннисемпе те хутшӑнать. Пурӗ Сергей Скоморохов 240 спектакль илемлетнӗ. Куравра декорацисен, костюмсен эскизӗсемпе, театр реквизичӗсемпе, спектакльти сӑнӳкерчӗксемпе тата костюмсемпе паллашма пулать. Паллах, художник пултарулӑхӗ чи малтанах театр ӗҫченӗсемшӗн кӑсӑк. Курава уҫма Чӑваш Енри мелпомен ӑстисем чылайӑн килнӗ. Ҫакӑн йышши тӗлпулусем пултарулӑха ҫӗнӗ варкӑш кӗртнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Унта халиччен ниҫта та асӑнман историлле пулӑмсем ҫинчен ҫырнӑ. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне, Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаев летчик-космонавта мӗн тери хисеплени, юратни ҫинчен те вуласа пӗлме пулать. Кӗнеке авторӗ Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ ҫынни Валентина Иванова. Автора литература тата искусство енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Паллӑ журналист Валентина Иванова Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем кӗнеке ярӑмне Андриян Николаев «Орбиты космические и земные» документла повеҫпе пуянлатнӑ. Автор чун ҫимӗҫне вулакан патне ҫитерме тӑватӑ ҫул ӗҫленӗ. Кӗнекене репортаж стилӗпе хайланӑ. Андриян Николаевпа унӑн ӗҫтешӗсен, юлташӗсен, вӑл хывнӑ ҫулпа каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансен, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисен, унпа пӗр хут та пулин тӗл пулса чӗринче упракансен асаилӗвӗсем те вырӑнлӑ та пӗлтерӗшлӗ. 50 ҫул каяллахипе паянхи пурнӑҫ хушшинче кӗпер хывать автор. Тӗрлӗ пулӑма пӗчӗк-и е вӑл пысӑк-и, манӑҫа хӑвармасть, хак пама тата тишкерме тӑрӑшать. Чӑваш кӑйкӑрӗн биографийӗнчи хӑй вӑхӑтӗнче ҫырма пӗлтерме юраман факт та чылай пулнӑ. Вӗсене уҫӑмлатать автор. Кӗнеке виҫӗ пайран тӑрать. Ӑна халиччен ниҫта пичетленмен сӑнӳкерчӗксемпе те илемлетнӗ. Мӗншӗн-ха ҫак кӗнеке халь анчах тухрӗ? Эпир ӑна тахҫанах кӑларасшӑн пулнӑ, анчах та нумайччен шырарӑмӑр автора. Вара пире Валентина Андреевна Иванова, паллӑ журналистка, ҫак кӗнекене ҫырса пама килӗшрӗ. Вӑл Андриян Николаева питӗ лайӑх пӗлнӗ, Ҫӑлтӑр хулинче те нумай пулнӑ. Валентина Иванова журналист хӑй вӑхӑтӗнче космонавтпа темиҫе хутчен те тӗл пулса калаҫнӑ. Вӑл Чӑваш радиовӗнче ӗҫленӗ чухне Андриян Николаевран вӗҫев хыҫҫӑн чи пӗрремӗш интервью илекенӗ пулнӑ. Вулакан кӑмӑлне тивӗҫтернӗшӗн автор савӑнать. Журналист куҫӗпе пӑхсан мана истори пӗлтерӗшлӗ ҫав кунсенче чӑннипех ӑнса пычӗ. Репортерӑн канӑҫсӑр профессине суйласа илнӗ май виҫҫӗмӗш космонавтпа ҫыхӑннӑ пулӑмсене куртӑм кӑна мар, мана вӗсене ҫутатса пама телей пӳрчӗ, тет кӗнеке ум сӑмахӗнче Валентина Иванова. Автор кӗнеке усӑллӑ пуласса, ҫамрӑк ӑру виҫҫӗмӗш космонавт пурнӑҫӗпе космос историне ҫак кӗнеке тӑрӑх ӑша хывассине шанать. Кунта космонавтсем уҫлӑха хӑпарма хатӗрленеҫҫӗ, ракетӑсем вара халь-халь вӗҫсе каясла лараҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта вӗренекенсем космонавтика кунне хатӗрленнӗ. Класс алӑкӗсене илемлетнӗ, тӗрлӗ тӗслӗ хутран теттесем ӑсталанӑ. Вуннӑмӗш шкулта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Космонавтика кунӗ тӗлне класс алӑкӗсене илемлетесси Шупашкарти вуннӑмӗш шкулта йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Пӗрисем акӑ алӑк ҫине спутник ракета вырнаҫтарнӑ. Улттӑмӗш класра вӗренекен Даша Михайлова вара космонавт кӗлеткине ӑсталама шутланӑ. Ҫак ӗҫе вӑл пӗлтӗр ҫуллах пуҫӑннӑ ӗнтӗ. Космонавта ӑсталама аслашшӗне, ашшӗ-амӑшне, юлташӗсене явӑҫтарнӑ вӑл. Хӗрача каланӑ тӑрӑх, космонавтӑн сӑн-питне ӑсталасси питӗ кӑткӑс пулнӑ-мӗн. Жюри членӗсем чи малтанах ӗҫсен илемне, ачасен шухӑшне пысӑк хак параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш классем капӑрлатнӑ алӑк хӑйӗн илемӗпе жюрисене ҫеҫ мар, вӗренекенсене те тыткӑнланӑ. Ачасем 1960-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче уҫлӑха ҫитсе ҫӗр тавра ҫаврӑннӑ Белка тата Стрелка йытӑсен паттӑрлӑхне халалласа пысӑк ракета ӑсталанӑ. Кунта ачасен ӑсталӑхӗпе тата пултарулӑхӗпе курса тӗлӗнмелли пайтах. Вӗҫӗ-хӗррисӗр уҫлӑха лекнӗнех туйӑнать. Юлашкинчен яланхиллех пирӗн эфирти канмалли кунсенчи кӑларӑмсемпе паллаштарӑпӑр. Шӑматкун ирхи тӑхӑр тата тӑхӑр сехет ҫурӑра Авани тата Эх юррӑм янӑра ярӑмри кӑларӑмсене тепӗр хутчен курма пултаратӑр. Вунӑ сехетре экран умне пӗчӗк куракансене йыхӑратпӑр. Павел Бажов хайлавӗсем тӑрӑх ӳкернӗ «Чул чечек» юмах эфира тухать. Данила кирек мӗнле чул катӑкӗнчен те илемлӗ япала тума пултарать. Пӑхӑр ту хуҫи ҫакӑн пирки илтсен Данилӑна ҫӗр айӗнчи тӗнчене йыхӑрать, хаклӑ чултан илемлӗ чечек тума хушать. Хӑйӗн илемӗпе тата пуянлӑхӗпе ӑстана илӗртме тӑрӑшать вӑл. Юратнӑ хӗрӗ патне таврӑнайӗ-и каччӑ? Юрату пуянлӑха ҫӗнтерейӗ-и? Чул чечек юмаха пӑхӑр. 18 сехетре Раҫҫей юррисем концерт курма пултаратӑр. Надежда Бабкина ертсе пыракан фестиваль ҫӗршыври чи лайӑх фольклор ушкӑнӗсене пӗр сцена ҫинче пуҫтарать. Кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут Чӑваш Енре иртрӗ. 20 сехет те 30 минутра Августа Уляндина каҫхи тӗлпулӑва чӗнет. Данила Ленский юрӑҫпа эстрадӑри пӗрремӗш утӑмсем пирки калаҫӗ вӑл. Гриша Горелов хуларан тӑван ялне таврӑннӑ. Кунта вӑл хӑйӗн савнине тӗл пулать. Юратнӑ ӗҫ, юлташсем те пур. Йӑлтах тивӗҫтерет пек. Анчах Горелова ял шӑпи пӑшӑрхантарать. Ун шучӗпе чи хакли – тӑван ҫӗр тата вӑл паракан пурлӑх. Анчах пурте ял тракторисчӗ пек шухӑшламаҫҫӗ ҫав. Истори мӗнпе вӗҫленнине ялта пулса иртнӗ ӗҫ фильмра курма пултаратӑр. Вырсарни кун 10 сехетре пӑхӑр. Политика партийӗсем час-часах пӗр пулӑмах тӗрлӗ енчен хаклаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ регионти уйрӑмсен хастарӗсене пӗр ҫавра сӗтел тавра пухрӗ. Кӑларӑм 17 сехетре эфира тухӗ. Вырсарни кун каҫхине яланхи пекех концерт. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.